Wanita yang cantik jelita, kaganannya Bang Rizky beserta rombongannya datang kemari. Nama bapaknya siapa? Almarhum Bapak Haji Hedi. Kuping, ayo. Kodok pengen lompat. Buset, bisik apa sih? Sini. Lu ribut aja sama gua. Tetap mau masuk, Bang. Iya dong. Tetap mau nikah. Iya, Bang. Bacok, Bang. Bacok. Kalau duluan, maju dua langkah. Nah, sekarang abang lawan. Nah, jangan kasihin bini gua. Nah, kalau wajib tuh. Udah. Ya ilahi wa maliki anta ta'lam kaifa hali. Itu doain kedua pengantin jodoh rezeki panjang dan dunia sampai akhirat. Barakallah, Bang, boleh masuk deh, Bang, kalau begitu, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.